Знауыры районы Алыбары хъӕуы цӕрӕг Цхуырбаты Иван Давиды фырты ном зындгонд уыд Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты рӕстӕджы. 1945 азы хӕсты райдианы уый уыд фронты раззаг хаххыл. Йӕ хъӕбатырдзинады хъӕр айхъуыст хӕстӕн иууыл уӕззаудӕр уавӕрты. 333-ӕм дивизийы сконды кӕстӕр лейтенант Цхуырбаты Иван хайад иста Донбасс ӕмӕ Запорожьейы размӕбырсӕг тохты. Хайад ма иста горӕттӕ Павлоград, Синелькова ӕмӕ Запорожье ссӕрибар кӕныны сӕрыл тохты. Иван Дауыты фырт у мӕнӕн мӕ модыфсымӕр, у уымӕн зӕгъын, мӕ хъайтартӕн амӕлынч. Ӕмӕ йӕ фыдыбӕстӕйон хӕстмӕ кодтой 1945 азы. Ӕмӕ йӕхи равдыста тыхджын хъӕбатырӕй. Шолер хоть сӕфтӕ дӕр фӕси, фӕстӕмӕ сдзӕбӕх то хӕстмӕ дӕр. Отпускы дӕр рауагътой ам бирӕ фӕси, йӕ сӕфтӕн фӕхос кодта ӕмӕ йын гӕнӕн уыди мӕ лӕууыдаид, фӕлӕ не лӕууыди. 40 ӕфсымӕр уыдыстӕм 40 дӕр хӕсты. Цхуырбаты Иваны хӕстон биографийы иууыл ирддӕр цаутӕй сӕ иу у 1943 азы 26 ноябры Днепры цӕугӕдоныл ахизын. Ацы карз тохты кӕстӕр лейтенант Цхуырбаты Иван уыд Запорожьейы районы, хъӕу Каневскӕйы районы цӕугӕдоныл фыццагдӕр чи ахызт, уыдонӕй сӕ иу. Знӕгты иудадзыг ӕхсты бын стыр хъӕбатырдзинад ӕвдисгӕ, уый йӕ дӕлбаруӕвӕг ӕфсӕддонты сразӕнгард кодта цӕугӕдоныл аленк кӕнынмӕ. Йӕ хъайтарджын равдыста Запорожьейы областы ис ахӕм хъӕу Каневское. Махӕн Днепр сӕртохӕстӕ стӕй взводимӕ. Мӕ стӕй хӕсы бынат дыууӕ суткӕмӕ немецӕн народтимӕ уӕдмӕ Днепсод Днепры сӕрты ну форсировали Днепр. Мӕ стӕй йӕ хъайтарджын дӕр равдыста. Йӕ номыл уым скъола дӕр и Запорожьейы. Цхуырбаты Иван хорзӕхджын ӕрцыд ордентӕй ӕмӕ майдантӕй, ахӕм хуызы нымад ӕрцыдысты Райгуырӕн бӕстӕйы раз йӕ лӕггӕдтӕ. 1943 азы 8 декабры радон хӕстон операцийы хайадисгӕ Цхуырбаты Иван мӕлӕтдзаг цӕфтӕ фӕцис ӕмӕ фӕмард, ныгӕд ӕрцыд хъӕу Каневскӕйы. Йӕ модмӕ фӕстӕ мӕнӕ дам тохы фӕстӕ ирын улӕфӕн мӕ дам дзӕбӕх баулӕфтӕн мӕ дам немецаг фашисттӕй нӕмыст райсдзынӕн. Хуыддӕр скод кӕнӕм, йӕ ном ын сдзурын байдайӕм. Цхуырбаты Иван йӕ царды иу хай арвыста Знауыры поселочы, йӕ номыл у поселочы скъола. Йӕ райгуырӕн хъӕуы та ӕвӕрд ӕрцыд йӕ цырт. Цхуырбаты Иваны бинонтӕй рох нӕу сӕ хъайтары рухс ном. Йӕ цард ӕмӕ хъӕбатырдзинады тыххӕй бинонты уӕнгтӕ цы бирӕнымӕц ӕмдзӕвгӕтӕ ныффыстой, уыдон дзурӕг сты, кӕй йын аргъ ӕмӕ кад кӕнынц, уыдӕттыл. Иваны тыххӕй мӕхӕдӕг ӕмдзӕвгӕтӕ фыссын, Иваны тыххӕй ис ӕмдзӕвгӕ фыст. Куы фӕсидты хосмӕ Советон бӕстӕ, Иван дӕр ӕндӕртау нӕ баззад фӕстӕ. Мӕ райгуырӕн бӕстӕ, мӕ мадау зынаргъ, ӕмӕ йын мӕ удӕй ӕз дардзӕн цырагъ. Ростохӕм дзырдтимӕ цыд хӕстмӕ Иван, цыфыддӕр знагыл уый кодта цуан. Дзӕвгар дзы фӕцагъта, уӕззау цӕф фӕцис, у фӕлӕ хъайтарӕн амӕлӕн кӕм ис. 1944 азы 22 февралы Советон Цӕдисы Уӕлдӕр Советы Президиумы барамынмӕ гӕсгӕ хъӕбатыр афицерӕн йӕ амӕлӕты фӕстӕ лӕвӕрд ӕрцыд Советон Цӕдисы хъайтары ном. Немыцаг фашистты ныхмӕ тохы къамандакӕнынады хӕстон хӕслӕвӕрдтӕ цӕсгомджынӕй кӕй ӕххӕст кодта ӕмӕ уыцы рӕстӕджы стыр ӕхсар ӕмӕ хъӕбатырдзинад кӕй ӕвдыста, уый тыххӕй. Плитьяна Кокойты Анжела Коцтрауль, информаци рауагъдабон.